Yetu guys, ndikambe pang'ono nkhani ya agalu. Akuluakulu, ine sindimafuna kukamba nkhani za agalu. Zana ndanena, komano it seems kuti pali nkhani zina zimangokukakamira. Okay? Now, anthu ambirimbiri andibwerera ku inbox. I cannot mention their names, I cannot show them. Komano ndi anthu amene akupanga present nkhani from different angles. Akundiuza kuti nkhani chilungamo chake ndi chotere. Iwo ali ndi information yochokera pa ground. Anthu osiyanasiyana. Akuluakulu nkhani yakuti dziko la Israeli, ena ake ku dziko la Israeli, kaya ndi boma, kaya ndi munthu ku Israeli, anapereka mphatso ya agalu amene wawa. Okay? My K9, I think that's the official name, my K9. Ndipo agalu amene wawa anaperekedwa kwa president achakwera, monga president wa dziko la Malawi. Ndipo agalu amene anapangidwa train, kunali munthu former msilikali yemwe amagwira ntchito yoteteza ku State House, anapanga train agaluwa. Ndipo agaluwa amagwira ntchito ndithu ngati sniffer dogs, mapanga sniff kununkhiza ngati panga khale zoopsa zina ndi zina, amapanga zimenezo. Okay? Now, chifukwa choti abwana analuza chisankho, anatuluka kumene kuja, ndi anatenga ndi agalu omwe nkumapita nawo. Okay? President anyowani ndi anthu awo abwera kumene kuja, komatu kunoti kunali agalu. Zikupezeka kuti akumva zoti agalu ena anatengedwa. Atenga bwanji agalu ogwira ntchito za boma, achitetezo cha State House, chitetezo cha boma. Ndi argument akuti yomwe ikubwera ndiyonena kuti agaluwa anapasidwa ngati personal gift. Okay? Ndikuziwa zonena kuti kuma president aku Africa akakhala pa mpando, si ma president okha, mameya, manduna za boma zimalandira mphaso zosiyanasiyana. Kupasidwa ndi magalimoto amene. Komano ineyo ngati munthu amene ndinaphunzira za ethics. This is wrong. President akalandira mphaso pa udindo, chifukwa amalandira mphaso zongati dindo. Mphaso zimenezo sakanapasidwa ali mbusa wa kuchalichi. Wapasidwa mphaso zimenezo chifukwa choti ndi president. Mphaso zimene zijazo zimatha kusanduka corruption. Ndi president uja kuti aonetsetse kuti izizi sinazitenge ngati corruption yayi, mphaso zija zimaperekedwa kukhala state zinthu za dziko. Okay? I know munena kuti wakuti anapasidwa chakuti, Bingwa chakuti, Bakiri Muluzi chakuti, Joyce Banda mwakuti. Ndizokhazo ndikunenazo kuti this does not look good. Inuyo ngati president omwe mmakonda dziko la Malawi, munalamula dziko la Malawi, munalandira agalu, osatenga agalu kupereka ku security ya Malawi bwanji. Mwapanga train osasira apolisi ya Malawi bwanji. Muyike record yanu kuti apolisi ya Malawi inalibe ma K9 ndinasiya ndine. Chotenga zonsezi kupitisa ku nyumba kwanu ndi chani? Panali cholakwika kusiya. Zasiyana pati izizi ndi kusamuka nyumba ya renti, kenaka ndikuchosa mababu, ati mababu nditenga ndinagula ndineyo. TV remote naiguliramo mabatire ndineyo, ndichosa mabatirewa ndizipita nawo. Didn't you love the country? I thought munali president wa dziko limalikonda dziko. I thought you love Malawi. What's wrong with kusiya agalu oti munabweretsa ndinuyo, munalandira ndinuyo ngati mphaso, ndikuyilisira dziko la Malawi, kuyisira State House. Kunena kuti ku State House mene ndinkabwera kunalibe agalu ono. Kapena Malawi police ku area 30 analibe agalu, analibe ma K9s. Ma K9s awa ndinalandira ngati mphaso kuchoka ku Israel, ndasira area 30. Pani vuto lanji pamene. I thought you loved Malawi. Guys.